Hejsa. Massakkunnut McDonald'simi neriartulersunga. Igannissaa immaqaluunniit arlaannik sannassanik eqiagigarakku McDonald'simi. Ullumi Black Friday. Qanormaa, orange paasimasuumik gorillabugtimik pisissagaluarpunga. Kisianni paarnikuunnginnama. Imatut paarineq imatut paarisassagaluarpara. Suli 3 minutter. Hej. McDonald's ineqangaarami eqiagilerpara. Akin, Burger King akiannik. Skal en Whopper menu. Ja, skal du også have bacon i? Ja. Ja, hvad skal der drikke til? Cola. Stor menu for en femmer, ikke? Ja. Noget mayo ketchup til? Nej, det er fint. Ja, jo, mayo. En mayo? Yes. Ja, så skal vi på 87. Yes. Tak for det. Er det til spiser altså med? Special. Jo. Burger Kingimi naleqqammerpunga, taava massakkut Elgiganti alakkalerpara. Ineqakulooq Nettomeerujoq. Ikka ineqarsuaqaaq. Ooriuteqartuuguma nutaamik peerpaamik pisissagaluarpunga. Taava uku video redigerertarlugit. Massakkut Aalborg gågademeerujoorpunga. Atisaaniartarfii, neriniartarfii, aamma pisiniartarfii amerlasukkuluupput maani. Massakkut Boulevardikkoorujoorpunga. Angerlalersunga tilbudeqartut tamakku siuteqarnani naalliinnaqaaq. Una aajuna Boulevard Café, kalaallit taqqamaniinnerisarput. Taava akinga Candy. Bussit tamarmik unittarfii. Tamarmik Candymik unittarfii. Aajuna Kennedy, taanna togstation. Qaneqaaq. Una vlog maanna unitsilerpara. Arlaannik apeqqutissaqarassi, imaluunniit arlaat Aalborgimi takusaqarusukkissi, kommentarini allattariaannaavat. YouTube-kanalinnut nutaagissi, eqqaamallugu subscribernissaq. Takuss. Bye bye. Angerlamut apuutingajalerpunga.